Һаумыһығыҙ, эфирға яңылыҡтар хеҙмәте сыға. Студияла Альмира Ишҡатова, бөгөнгө сығарылышта. Ураҙа ғәйете мөбәрәк булһын. 25 июнь иң мөһим мосолман байрамдарының береһе Ураҙа билдәләнә. Һуғыш яугирҙәре һәр саҡ иҫтә. Сибайҙа хәтер һәм ҡайғы көнөнә арналған саралар үтте. 1941 йылдың 22 июне таңында фашистик Германия ғәскәрҙәре иҫкәртеүһеҙ Советтар Союзына баҫып инә. 4 йыл һуҙылған яуҙа рәсми мәғлүмәттәр буйынса 27 миллион кешенең ғүмере өҙөлөп, йөҙләгәнсә 1000 ауыл һәм ҡала ер менән тигеҙләнә. Ил азатлығы өсөн Башҡортостан яу яланына 700 меңгә яҡын ул һәм ҡыҙҙарын оҙата. Уларҙың һәр икенсеһе тыуған яҡтарына әйләнеп ҡайта алмай. Сибай ҡалаһында был датаға арнап супермарафон үтте. 1941 йылдың 22 июне. Был дата меңәрләгән кешенең хәтерендә мәңгелеккә уйылып ҡалған. Тап ошо көндө илебеҙҙә иң ҡурҡыныс, ҡанһыҙ, миллионлаған кешенең ғүмерен ҡыйған Бөйөк Ватан һуғышы башлана. Күп йылдар үтеүгә ҡарамаҫтан, бөгөн дә һуғышта күпме һалдат ҡатнашҡаны билдәһеҙ. Был ваҡиғаның архивына йылдан-йыл яңы мәғлүмәттәр һәм исемдәр өҫтәлә. Күп һалдаттарҙың яҙмышы әле лә билдәһеҙ. Сибай ҡалаһында быйыл иҫтәлекле көнгә арналған сара таңғы сәғәт 5-тә Еңеү паркында башланды. Алдан иғлан ителгән супермарафон тап ошонан старт алды. Сибайҙан алып боронғо Арҡайым ҡаласағына тиклем һуҙылған юлдың оҙонлоғо 80 саҡрымдан күберәк. Ҙур марафонда ҡатнашырға теләк белдергән 3 йүгеректең иң олоһона 52 йәш. Ветерандар өсөн нәмәне арнап йүгерәм дә. Һуғыш башланғандан шул дистанцияны йүгереп үтергән имен һауына. Һәйбәт итеп йүгереп үтермен үҙем. Был көндө ветерандарға бағышлайбыҙ. Кемдәр һуғышҡан, олатайҙарыбыҙға рәхмәтлек белдерәбеҙ. Арҡайымға беренсе тапҡыр барам. Йүгереп үтербеҙ үҙем. Бүгөнгө марафонда әйтәйек, бик еңелдән булмас ул. Ауыр да ҡайырында, ауыр да булыр, ҡайырында еңелерәк тә. Беҙ өйрәнгәнбеҙ, беҙ формула. Ала бирһә мотор үтереп тим, дистанцияны. Арыуҡтан хыялланып йөрөгәйем, ошо алыҫ дистанцияларҙы йүгереп үтергә. Бөгөн әйтәйек, шундай көн килеп етте, әйтәйек, йүгергә, үҙемде һынап ҡарарға беренсе мәртәбә. Акцияла ҡатнашыусылар оҙон юлға сығыр алдынан Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булған яугирҙарҙы хәтергә алып, Еңеү паркындағы һәйкәлгә сәскәләр һалдылар. Внимание! На старт! Марш! Марафон юлының Арҡайым ҡаласағына тиклем йүнәлеүе осраҡлы түгел, ти сараны ойоштороусылар. Гитлер беҙҙең илгә һуғыш асҡанда, Арҡайым тигән урынды табып, шунда үҙ империяһын төҙөү маҡсатын ҡуя. Әммә уның был яуыз уйы тормошҡа ашмай. Сибайҙан башланған марафонда йүгереүселәр ауыр юлды үтеп, беҙҙең илгә лә еңеү еңел бирелмәгәнен иҫбатлай. Спортсыларҙың хәлен юл буйына медицина хеҙмәткәрҙәре күҙәтеп бара. Уларҙы оҙатыусы автомобилдә шулай уҡ һыу һәм ашығыс, ярҙам өсөн кәрәкле препараттар ҡаралған. Ойоштороусылар фекеренсә, бындай оҙон араға йүгереү өсөн ныҡлы әҙерлек кәрәк. Быйылғы марафонға сыҡҡан йүгеректәр быны раҫланы. Улар 80 километр араны лайыҡлы үтеп, кискә ҡарай Сибайға имен-һау урап ҡайтты. Тимәк, супермарафондағы уңышлы еңеү менән спортсыларҙы ла, сараны ойоштороусыларҙы ла ихлас ҡотларға була. Данил Алибаев, Радмир Ithangulov, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Мосолмандар изге Рамадан айын тәүәлләп Ураҙа байрамына аяҡ баҫа. Быйыл ул 25 июнгә тура килә. Ураҙа ғәйете мосолмандарҙың мөһим һәм яратҡан байрамдарының береһе. Быуаттар буйы ул кешеләрҙең рухи сафлыҡҡа һәм изгелеккә ынтылышын сағылдыра, миһырбанлык һәм мәрхәмәтлеккә өндәй. Аллаху акбар, Аллаху акбар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Bütün bulgan galamda bizga ko'ringan, bizga ko'rinmagan aybirlarda yaratib, аны тәрбия кылып торысы Аллаһ Subhanahu ва Таалага барса макталарыбыз, барса шүкрләребез булһайны. Һәм аның хакыйкый пәйгамбәрләрдән дә иң хөрмәтлеһе, Аллаһ Таалаганың хәбибе, дусы, Пәйгамбәргә саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең фонында hürmetli Müslüman kardeşler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hürmetli Müslüman kardeşler, Ramazan ayı tamamlanığı bilen bütün üstünde mana şol imtihanımızda uğuşlu tapşırıldığın neticesi bulup ol Urada bayramı tura. Bu Urada bayramı 25 günü saat 10'da mescidimizde inşallah başlana. Şoğa göre gün matur yemli, yaxşı bolha. Hizden namazlıklar alıp geliyor horala, yani inşallah buna mescidlerindeki maydanda okurbet diye ümit tutub turabız. Ayında eğer de gününde neyrak bulha, o vakitte mescidisinde okurga tura kelesek, şuakura bayram 3 gün devam ete, şuakura hizde bütekizle şu bayramın tebrik etebiz. Yani bayram ol şatlık, ol kuvanız, ol hüyünüz, buna bu yıl Ramazan ayı gündün en uzun vakitinde tura keldi, lakin uzun bolhala, Müslüman kardeşlerimiz tırışıp orada tuttu. Mescidlerge namazga yürünüler. Hem şolay o'zlarining üstünde bulgan yılına bir mertebe tapşırılgan fıtır sadakalarını tapşırırlar. Endi kimdir orada tutalmau sebeple, avruğu sebeple ki başka bir sebep bilen tutalmagan kişilerimiz fidye sadakını alıp gelip tapşırırlar. Biz de onlarda tegişli arabızda bulgan muhtaç Müslüman kardeşlerge taratып ултырабыз. Шуңа күрә фитр садакаһын да һуңга калдырмагыз, байрамга хәттен берип калырга тырышыгыз. Һезде тагыла бер тапкыр улы бөек байрамын тәбрик итәбез Аллаһ бирһә. Һезгә һаулык, сәламәтлек. Алдагы елдың да урадаларын күрергә Аллаһ насип итһен. Хөрмәтле мусламан кардәшләр, байрамга килеп тә иттегендә иншааллах 25 июнь сәгать 10-да bayram namazı buла, bayram namazına hizde sakrabız. Hem şolayık 24 günü biz mesciddin ihatahan bayramga әдерләргә тиешлебез. Кемгә менә шу мөрәҗәгать тишитә, килегез, ярдәм итегез, савапка ирешергә Алла бирһә, шуңа күрә хизде бетәгезләр. Өммәгәлә һәм байрамга сакрабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. Изге теләктәргә без дә кушылабыз. Рамадан айында тоткан урадаларыбыз, теләгән изге теләктәребез кабул булһын. Барыгыз ла байрам менән. Ошының менән яңлыктар хезмәте әзерләгән бүгенге сыгарылыш тамам. Хәерле сәгатьләр теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булыгыз.